Mayikenze wena. Amen. Ukangoba iveki yakhe yokugqibela siyichithe sobabini. Xa ndiye emsebenzini ndibuye ukhona. Awukahambi. Ndilinde wena uhamba njani ungekho. Fika ngoLwesihlanu athi ndikhaphe bendilinde wena. Ndithi hayi uhamba njani utata engekho. Wathi kubaleka yena. Akafuni ndihambe. Athi ke mna ke okay weekend ilanga lam lokugqibela naye. Silala sobabini ke ebhedini. Ile nto indala ingaka. Kodwa ndilala nomakhulu wam ebhedini. Athi masithandaze. Ndithi sithandwa ndiyabotyoka. Into engazukwenzeka ndizawuthatha ngolala ngecala. Athi mntanam ndinendidolo ke mna ke. Ndithi hayi mna ndiyabotyoka. Ndilala ngolala ngecala. Masenze sibe usemazulwini. Okay. Hayi masenze uba usemazulwini sithanda silale. Amen. So ndithetha ukuthi ke ndithethela bonke abazukulwana. Ndisithi nathi siyazomeleza. Okay, asinalingana intavethu. Amen. Mandibulele. Ndine voice note kaSithandwa apha xa esitsho kusethu. Ingoma aye wayicula engumncazelo ebesipha ke kuba uArchie. Benimamele ke le ngoma. Let's hope uba iza Ndlovu uthi umama xa ke yosithele ibona indlela yakhe khawususe Thixo okwaloku nje ndisekulo mhlaba zonke izono zam. Malibonke igama lenkosi. Ndithethela ke abantwana bakasithandwa kwicala lenkonzo. Bayanethwa sisiphango bawuntseke endabeni. Kodwa bathi besakungabi nanto yasithela, basithela ngeliwa. Malibonke igama lenkosi. Ndifuna uzothi ke bantwana bakasithandwa sizawunetha isiphango. Njalo nje zizawukwehla izinto, athi usithandwa bezisehla izinto, alula amaphiko zibethe kuye zingafikeleli kuni mamnobangela. Kodwa ngoku nisentlangala, nisedesert, izinto ezehlayo zizawukwehla kuni. Zobetha emagxeni nosikolise kuni. Ze ningabi ngama-ethe-ethe, kuba le nto yakushiywa ngumzali iyayizala into ekuthiwa ngustratmate nikiwe. Jesus. Into yokulahlekelwa ngumzali iyamzala unyawupe. Uyava esinako? Bantwana kuthi kusamka umzali endlini baqaqetheke bangava no hayi ngenxa yokokuba oyena mzali bebembone ngumzali ngulongo wabo. Kodwa ndizothi bantwana basekhaya ze kuthi xa kuvela izinto ze nincamathele ngeliwa elinguYehova. Zizawuthethwa izinto. Njalo nje zizawuthi xa zisehla izinto nikiwe uthi ayiwa uba uma bebekhona bekungazuba nje. Yawathi nam ndilingqina lokokuba le nto yokuhamba noThixo ungenamama natata iyanceda. Andithi ngathi abantu senijonga apha kum nalonke igama lenkosi senincathame ngeliwa elinguYehova nisavuka unzima nimane ukubheka emadolweni nimane ukubheka emadolweni mama unobangela nisithi Thixo akukho liwa limbi ingenguwe esinobalekela kulo. Hambani bantwana basekhaya, sizawubheka kuKing Zondi. Sizawubheka embuthweni gogo. Andazi noba nayo iculo umbutho. Thathani iculo. Sibheke.